out is Mary with Can't Give Up Now. 19 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-11 o'clock. Khumbule ke into yobana ke ngentsimbi yeshumi elinanye sawufumana ke indaba from the headlines ebesizifumane phaa ke ngentsimbi ka-10 o'clock. Sanongena siyakubulisa wethu sikwamkele and thank you so much ngobana ke wena ke ube uzawukhetha thina ngoku ke sincokola ke nephambili Educare Centre live in our Queenstown studios. Molweni Queenstown. Ninjani bethu anisebahle bethu nani? Okay. Mem wethu khake usicacisela ubana mhlambi iphambili Educare Centre isuka phi and umem yena ngubani? Ngumem bani? Uhamba nobani? Molweni, igama lam ndingu-Anisa, ifani yam ndingusiyeka, sisuka eYonda. Iphambili yaseYonda, sihamba nabantwana bethu, sizobabonisa ivukani. Sihamba nomem Zaku, ngowaseZoledinga, ibe ngumem Okay. Kakaza, ngibe ngowaseyekeni, ibe ngukhukha wethu, uAdonisi, ibe ngabazali bethu, nomisi wam wesibini, uGcobisa Mgodeli. Oh, okay. Yewethu, why nikhethe iQueenstown ubana manizise abantwana kwitho? Kudala besithi bafuna ubona abantu bathethe written kho sizobabonisa bona ke ngabantu bathethe written abasasazi. Oh, yini neshem. Even if ke abasiboni but ke bayasiva and ke bayayibona into yobana yenziwa kanjani nayo yonke le nto. Okay, sizawuncokela ke with 3 or 4 students sive into yobana ke ingaba bona baziva njani na ngomphi esizawuqala khange nicule kuqala before ke sincokole nicula ntoni phaa eklasini xa nicula. Molweni bantwana bam ninjani? Ndiyaphila nami enkosi. Yewethu khanike nindiculele kuqala before sincokoleni. Bela mehlo angabona ntoni, qaphela mehlo angabona ntoni, ngobuThixo usezulwini, uyabona apha emhlabeni. Qaphela mehlo angabona ntoni, qaphela izisebenza ziva ntoni, qaphela izisebenza ziva ntoni, ngobuThixo usezulwini, uyabona emhlabeni. Ziva ntoni. Yewethu yimani. Ntoni, qaphela imfundo yami, ntoni, ngobuThixo usezulwini, uyabona apha emhlabeni. Qaphela amehlo angabona ntoni. Yo, masiziqhwabeleni izandla thini. Enkosi kakhulu. Yho, anisaculi kamandi. Yimani. Niyicula phaa esikolweni le ngoma le niyiculayo? Oh, okay. Yimani ke ngomphi uzawuthatha kuqala uzawuthatha kuqala masiphakamiseni izandla. Yeyi kukho lo ukrobe ngaphantsi kwemicrophone mntana yintoni mntana sekhaya luyikrobe? Okay, jonga ke masiqale ngalo ukrobileyo. Sive yena into yobana molo ndoda ungubani igama lakho wena? Ndingululonke. Yewethu lulonke yintoni mntanam lo ukrobileyo abanye abantwana becula wena ukrobe ngaphantsi ukrobe ntoni? Eh, ukrobe ntoni? Yewethu yelulonke mamela ke masiye ke yobana ubukrobe ntoni ayinamsebenzi. Yewethu uzawuba yintoni xa mdala? Ndizoba lijoni. Thini? Hayi izandla bethu nangaqhwabani izandla ululonke thini uzawuba lijoni? Yewethu yelulonke ushika ukhona abanye ekhaya nje ulapho wena? Kushiyeke bakho wena? Kushiye bani kushiyeke ba Shiye umakhulu. Uzundibusele kumakhulu uyeva? Okay ke enkosi kakhulu ke mntanam ndiyabulela ngozondibona.
Sizawuthatha nje makasithathe 3 kuqala sibone ubana sizaba nalo na ixesha. If sinalo ixesha sabongeza. Hi papa unjani? Siyaphila kanjani? Ndiyaphila nami enkosi. Ngubani nalona unelizwe liqave kangaka? Igama lam Inathi Mkiswa. Yeyothu inathi make sihlebeke sana akho mntu sivayo uyeva. Senityile? Nitye ntoni? Isidudu. Hayibo! Phi? Oh, utye isidudu kowenu? Oh, okay ke mntanam. Enkosi ke khandi ukubuze wena uzawuba yintoni kanene xa uzoba mdala ne? Uzawuba yintoni wena xa umdala? Ndizoba yimisi. Yho, imisi. Sinemisi nejoni ke ngoku apha esikolweni. Tyhini kufundiwe kwesi sikolo. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngozondibona uyeva? All right. Masive omnye futhi. Ingathi sisenalo ixesha linintsi. Molweni? Ewe tata. Ninjani mntanam? Phila khona njani wena tata? Ndiyaphila nami enkosi. Ngubani nalo? Vethandwa Mkhethu tata. Vethandwa. Vethandwa mingaphi iminyaka yakho? Mi-4. 4. Tyhini wena xa umdala uzawuba yintoni? Vethandwa kukho ingcongconi ke apha endiphazamisayo ndikuxelele. So ndimane ndizama uqhwaba nayo uyeva? Yewethu uzawuba yintoni wena xa umdala? Zaba yinesi. Yho, ezandleni bethuna. Tyhini yewethu khandibalisele kutheni ufuna uba yinesi wena? Awuyazi mntanam, ndifuna uba yinesi qha. Enkosi ke Vethandwa uyeva? Ndiyabulela ngozondibona. Bye-bye. uVethandwa sana kasavakali. Okay ke Vethandwa, enkosi. Masive omnye futhi uba uzawuthini ngomphi ozawuthetha ke ngoku? Wethu, molo ntombi. Molo tata. Unjani mntanam? Siyaphila kanjani wena? Ndiyaphila namakhondo, enkosi ngondibuza. Mna igama lam ndinguChuma, wena ubani igama lakho? Olunamdapita tata. Lunamdapita. Yhu mntanam, mi-4 iminyaka yakho nawe wena? Mingaphi iminyaka yakho wena alunamda? Mi-5 tata. Oh, 5. Okay. Yewethu khandihlebele uzawuba yintoni xa umdala? Ugqirha. Yho. Tyhini sinoogqirha, sinoonesi, sinamajoni, kuzawuba mnandi kwesi sikolo. Tyhini ave wena alunamda, enkosi yeva? Tata. Okay ke mntanam, awusemhle entloko ntombi. Kukho le ngqongqoni ke wena alunamda, andiyazi uba indifuna ntoni. Molweni, ngubani omnye ofuna uthetha? Bazawuthetha? Hayi Thixo, bazawuthetha bonke aba bantwana besi sikolo banembeko kangaka. Molo papa, unjani? Hola. Unjani nasana? Siyaphila khona. Okay, ungubani na wena igama lakho? Igama lakho ngubani wena mntanam? Akazazi igama lakho uba ungubani yena. Kutheni ungazazi igama lakho uba ungubani wena? Hayi ke abantu abazayo bafike bangafuni uthetha nam. Yini intombi nizithe purple enqandeni entloko? Hayi ke xa ingathethi masive omnye ke uba uzawuthini yena, sizokhawuleza siye engomeni singabethwa ngunondaba.
Ngompho uzawuthetha ngoku. Molo mntanam unjani? Philile tata. Ndiyaphila nam. Kubani nawe igama lakho? Uyo tata. Kubani? Mivuyo. Mivuyo. Mivuyo wena uzawuba yintoni mntanam xa umdala? Ndizoba ligqwetha. Yho, uxoxela abantu amatyala. Tyhini? Okay ke Mivu. Mamela ke Mivu ne. Mivu makhe sihlebe ke ngoku akho mntu usivayo. Uyeva? Sondela apha emakhini sondathi bangazosiva abanye abantu. Yewethu, kuthiwa nizawutya ntoni? Awuvanga uba nizawutya ntoni? Ewesi. Yho. Yemivu, nam ndizawuza ke xa senitya uyeva? Nizandibekela mna ukutya. Uzandibekela mna ukutya. Umivu ingathi uzandibekela? Ewe tata. Okay ke mntanam, ndiyabulela kakhulu. Jonga xa senitya ndizawuza ndizotya nani nam ke ngoba nam ndilambile. Enkosi kakhulu ke Mivu. Ukhona omnye mhlawumbi singamvaleli ngaphandle? We have 3 minutes. Hayi subhabhayisa Mivu, asikhathi uba mabhabhayise. Ndisezawuculwa Mivu mntana sekhaya. Anikakagqibi, ndisezawuthandaza nothandaza. Sukungama ngobhabhayisa. Molo mntanam. Hayi bo yintoni umntanam, utheni unentloni? Akho mntu uza kubetha. Unjani? Ndiyakhonza. Ndiyaphila nam. Kubani igama lakho wena? Aku. Ungubani igama lakho mntanam? Andikuvanga, ndicela undiphindela. Namphuma. Hmm? Namphuma. Mntanam Sam, ndiyabawela ukukuva ndikuxelele. Yeva, andikuva mntanam. Khapha ndicela uphinde ngokugqibela uba uthi kubani igama lakho? Okwelamphuma. Okwelam. Okwelam wena mntanam uzawuba yintoni xa umdala? Wemisi. Tyhini, masendiqhobeleni izandla naye bethunana. Umhle mntanam, enkosi kakhulu uyeva? Enkosi tata. Okay ke mntanam, ndiyabulela. Imani ke. Ukhona omnye simvalela ngaphandle? Quickly nje. Naye ingathi akafuni uthetha. Molo papa, unjani mntanam? Njani? Ndiyaphila nam enkosi. Ndinguchuma Mdewuka mna igama lam. Wena ngubani igama lakho nefana? Ahe. Kamntampluma. Ndiqova simethekele umhlaba. Yewethu, uzawuba yintoni wena xa umdala? Uzawuba yintoni xa umdala wena? Yes. Uzawuba yinesi na. Nkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela va. Uma Mdewuka, masifunde, sikhule, sakho kuhlala, sikhule. Molo. Ndicela masiculeni ke ngoku ne. Khanindiculeleni before sihambeni. Ndiye ndaxhelwa, uxolo kakhulu. Khanindiculeleni. Ndimamele. Robot. Mnandi robot. Leta bongu. Leta bongu. Leta nalujaza. Robot. Mnandi robot. Leta bongu. Okay. All right. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu ke, niyevani nonwabe ekomani. Niyevani bantwana?
babayini. Oh, yini na bethu nanonwabe apho. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule size ngolwazi nochuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. Boy Mizuzu, phambi kobana kubethe intsimbi ka-11 o'clock. Nicolita Benz is up next with the news at 11.